kitapların hepsi çöpe gidecek ve hani baksanıza bayağı fazla. O kadar çok kitap var ki her seferinde böyle biraz alıyorum ve çöpe atıyorum, yoksa bitmiyor. Evden çıktım, şimdi iş yerine gidiyorum. Yani normalde hep işteyken böyle hani telefonumla ilgilenirdim, TikTok izlerdim falan. Ama hani bugün böyle bir değişiklik olsun istiyorum ve hani bugünden sonra da hep böyle olsun istediğim için yanıma okuma kitabını aldım. Şu Watsons poşetin içine koydum çünkü yazık olmasını istemiyorum. Orhan Pamuk'un Masumiyet Müzesi'ne başladım. Normalde yarım kalan kitaplarıma baştan başlayıp bitirmek istiyordum. İşte öyle yapıyordum ama hani o kadar sıkıldım ki böyle yeni bir şey arıyordum. Ben dedim bu kitaba başlayayım. Ona başladım. Şimdi 2 litrelik su damacanam ve okuma kitabımla beraber elimde kulaklıklarımı takıp müzik dinleyerek işe gideceğim. Tek başıma kahve date yapıyorum kendimle. Videoları kırpabiliyor musun? Arkadaşlar selam. Ben eve geldim. Size bir şeyler çektim. Sabahtan da bir şeyler çektim. Dışarıdayken de bir şeyler çektim. Ama tam olarak ne çektim inanın hatırlamıyorum. Kaç tane TikTok falan da çektim derken vakit geçti. Şimdi asıl gelelim bu videonun konusuna. Bu video bir günlük vlog olacak. Hem valiz hazırlamalı hem duyuru yapacağım bir tane. Çok güzel bir indirim duyurumuz var. Onu da yapacağım size. Bekleyin. Şimdi bir valiz hazırlamaya başlayacağız. Ben ayın 13'ü gibi ya da 14'ü gibi giderim büyük ihtimalle. Çünkü 16'sında okullar açılıyor. Yazlık kıyafetlerimi de götüreceğim. Kışlık kıyafetlerimi de götüreceğim. Ama yazlık kıyafetlerimi de şu an kullandığım için onları en son hazırlayacağız. Hani gitmeye böyle bir hafta kala falan. Daha çok hani kışlık kıyafetlerimi hazırlayacağım vesaire diye gidecek. Ama ondan önce bir odamı temizlemem gerekiyor. Gerçekten hani makyaj masamın üzeri çok fazla makyaj malzemesi var ve çok karışık. Biten ürünler çok fazla. Onları ayıklayacağız vesaire vesaire. Çok işimiz var. Gelelim size indirim haberine. Eğer videolarımı izlediyseniz de bilirsinizdir. Ben 11 ve 12. sınıfta Kant Akademi'den koçluk aldım. Ve bu Kant Akademi'den indirim kodumuz vardı. İlk başta Aliye 100'dü. Sonra o iptal oldu. Sizin için Aliye 200 oldu. Aliye 200 hala devam ediyor. Onun üstüne 2 tane daha kod eklendi. Zaten üçünü de buraya yazmış olurum. Bir tanesi Aliye 200. Bu bütün alışverişlerinizde geçerli. Hani 3 aylık paketlerde de geçerli, 6 aylık paketlerde de geçerli. YKS 25'e kadar olan paketlerde de geçerli Aliye 200 ve 200 TL'lik bir indirimi var. Bunun yanına eklenen Aliye 500 ve Aliye 1000 kodları var. Aliye 500 kodu 500 TL'lik bir indirim sağlıyor ama bu aylık paketlerde değil,
3 aylık paketlerde ve daha fazla olan paketlerde geçerli. Hani minimum 3 aylık paketlerde geçerli. 500 TL'lik bir indirim. Bir de Alya 1000 kodu var. Bu da 1000 TL'lik bir indirim. Bu kodumuz ise 6 aylık paketlerde ve YKS 25'e kadar olan paketlerde geçerli. Hani isterseniz Kanat Akademi'den koçluk alıyorsanız da bu indirim kodlarını değerlendirebilirsiniz. Ekstra olarak koçluk hakkında sorularınız varsa yorumlara da yazabilirsiniz. Bana Instagram hesabım üzerinden de ulaşabilirsiniz. Instagram hesabım zaten açıklamalar kısmında var. Ekstra olarak şuraya bir yere yazıyor olurum da zaten. Bir şey söyleyeyim mi? Ben uzun zamandır bu ajandamı kullanmıyordum. Bende böyle bir ajanda var. Mat Notebook'un ajandası. Hani nasıl okunuyor? Mat mı? Met mi? Bilmiyorum. Ama bu renkten 2 tane vardı bende. Bir geçen sene de vardı. Bir bu şu anda da kullandım. 2023-2024 ajandası. Hatta burada böyle kahve izleri falan var yani. Ben uzun süredir bunu kullanmıyordum. Ve dün tekrardan hani böyle program falan yaptım. Bakın gerçekten kullanmıyordum. Göstereyim mi? En son 8 Haziran ve 9 Haziran'da yazmışım. Bomboş sayfaların hepsi. Ben de uzun süre sonra ajandamı tekrar kullanmaya başladım. Kitap okumaya tekrar başladım. Hani bu sene gerçekten çok güzel geçecek gibi inanıyorum. İnşallah da böyle olur. İnşallah hepimizin senesi çok güzel geçer. Buranın debisi düşürülecek ve burada bir arama çalışması yapılacak Narin'le alakalı.